Omurimo hati gubire gwaza kumara emyezi ebiri kyonka babire batakutushashura gye bibire nabyo nibitamburamu kubi kubi omu mbeera y'okushashura kyonka kitwire nikigwamu tukiba twatimba kigaruka kigwamu nituma ngu nitukorera Muhiire arikukorera ahansi ya National Water. Ninsaba ogwo omuntu owaafa ku araarugeyo abataka tukizibikire. Ahabw'okuba nikibonaboneisa abantu baitu eki ekiina eki. Nari purojekiti ei bareetsire omu bagirireere, bagirireere ahabw'okuba titwija kubonabona ahabw'ekintu eki. Mbwenu egyo ni state eine ekimotoka ky'okwihayo omuntu ozaire. Baresire kabangare nanka bareete nanka ni excavator egire ki eije eihayo omuntu. Aha muheru gwa byona, abarinzi b'obusingye kuruga aha kitebe kikuru Mbara bahika omu mwanya ogu. Omubiri gwa nyakufa bagutwara aha irwariro rya Mbarufaro obwo n'okucondooza kurikugyenda omu maisho. Nka TV West twayangye kuhikirira ab'ekitongore kya National Water and Sewage Corporation bongye kutugambira ahari ebyabagambwaho beitu byaba ebya busha. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.